Jotono hambai, tini bo kaham. Puilano tini 1 tarik June 2024, TWF 6 tarik Foundation Day no twi chwng joto meeting. Hwnkhe chini meeting o tini tongo chini TWF ni Central Committee ni President chini Madam Monika. Chini bisingo tongo chini Chairperson, chini Madam Pabitra Jamatia, chini bisingo tongo Preparatory Committee ni khoroknwi co-convener, Swapna Tiriang tei Ati Jamatia, chini Treasurer tongo tei o jaga joto district ni tei central ni phai manjak phainai chini TWF ni khajani bukhuk chwng tongo, jotono hambai. Tei first of all ang bokhorok bomwi chini Maharaja no belai kheno khulumung yapharo, tamni hwnkhe bini chaitokmung bai, bini naharmung bai tini chwng third foundation day observe khlainani thanglai tongo. So o jaga o ang ani as a convener ang obono request khainai through media, chini joto division, bwrwi rokni je 44 ta division tongmani block, o jagani joto bwrwi rokno o jaga o phaiwi manjak phainani bagwi kobokjago. Tamni bagwi hinmale chwng centrally o jaga meeting khlailaiwi chwng obono decision halaikha je bwskang 6 tarik belai kheno befitting manner o chwng observe khlaina thanglai tongo third foundation day. Chini thai hwnkhe Nuai Khumulwng, Nuai Auditorium Hall Khumulwngo. Hwnkhe kuno block, kuno district alada babe ta khlai tong hwnwi chini meeting ni decision wngjak. Jehetu chini Maharaja bo haino o jaga phainani hwnwi consent rijak. So chini party ni jotoni okra jara CWC tongnai, CAC tongnai, wngya khe ba chini party ni wngwi joto MLA, MDC, EMs, chwng borokno jotono ah jaga invite khlai tongo. Hwnkhe ang asa khlaio chini program belai kheno jak jomok khlaiwi, belai kheno kaham khe chwng o program no khlai mannai. Hwnkhe aboni bagwi je tini oro norok media wngwi phainai, norokno bo belai kheno hambai. Chini o matter no norok coverage rwnani bagwi phaimani bagwi norokno bo paiphlaiya hambai ma yapharo. Hwnkhe o dini je program abo chini kwbangma chini cultural program, activities rok bo tongnai. Hwnkhe chwng just uansuklai tongo chini bwrwi rok bisingo jara muitu narwkjaknai obo hai samung khlai thangnai, obo rokno haino chwng adino felicitation rwlailai mano, abo hai rok chini uansukmani bisingo tongo. Hwnkhe bebak no romwi details abo chini president tini teibo brief khlainai. So ang chini president no request khlainai, chini matter no twi 6 tarik June chini third foundation day no twi bo teibo briefly norok ni sai thangna bagwi. Hambai. Puilano tini 1 tarik June o sal kwtal 1 tarik ni salo chini bubagrano khulumani yapharo. Tai tini oro chwng press meet khai tini o chini TWF ni advisory board ni chairperson chini borom gwnang madam Pabitra Bhakti Jamatia tongo. Chini oro tongo chini secretary bukhuk Buddhalakshmi Debbarma, preparatory committee ni convener bukhuk Gita Debbarma, joint convener bukhuk Ati Jamatia bai bukhuk Swapna Tiriang. Tai chini advisory committee ni bukhuk Mamata bo tongo. Tai jotto bukhuk song tongbaio, borok jottono chini TWF ni samung tangkrakjak song. Tai ani media takhuk song norokno bo belai belai o 1 tarik ni salo hambai yapharo. Chwng tini norokno ma ringmani karon hwnkhe obo se chini bubagra chwngno Tipra Mothani kaisa wings bwrwi bedek TWF, Tripura Women's Federation hinwi kaisa songothon khai rikha. O songothon khaimani bisiktam pungnai bwskang 6 tarik June 2024. A 6 tarik June no chwng TWF Central Committee rok meeting khlai laiwi chwng kaisa decision najakkha, taklaini foundation day chwng sara Tripura rajyo o khlai yawi, protek block o wngya khe ba district o khlai lailiya, chwng taklaio centrally babe Khumulwngo chwng Nuai auditor, Nuai hall nogono chwng o program no chwng khlai laisinai. hwnwi uansuk laikha. Abono no sara Tripura rajyoni 12ta district, chini kwcham district tongmani, chini bukhuksong, 44ta block committee tongmani kwcham chini bukhuksong, norok jotono no ang media ni through te norokno kobokjao. Norok je phai mansak chini 6 tarik June no 11ta ni somoyo chwng meeting start khainai, chini bana tisajaknai. Aboni swkangno norok phai sokpainani bagwi Khumulwngo nuaio norokno kobokjao. Tai taklaio chini agini haino chini ha bubagra chwngno songchawi rinai TWF hwnwi bumung pharwi rinai, chwngno songothon songchawi rinai chini bubagra tongnai chwng bai chini foundation day o. Tai chini jotto borom gwnang montri kwtal tongo khoroknwi, MLAs tongo chini, tai EM, CM, MDC, chairman, chini borom gwnang party ni president, Tipra Mothani, chini main kok hwnkhe CWC, CAC, borokni jotto atongsong tongbainai. Chini jara frontal organization, chwng hai TWF haino chini tongo YTF, TCF, chini aro tongo TISF, borokno bo chwng invite khlainai, borok bo ma phainai chini o program bo. Tai taklaini program chwng belai kheno chini je mansak chwng naithok khlai khlainani bagwi chwng chaitoklai tongo. Abo chwng central committee simi naithok khainai hinma bai wngya. Norok pal jotto district ni jotto block ni bukhuksong phaiwi chwngno o program no mwchang rinani nango. Tai chwng achaimani salo bo bahai khe tongthok. Chini bukhuksong tamo tamo khlai langkha, chini bukhuksong tamo tamo khlaiwi man. Chwng nukhungo jemon chwng samung khaimani haino, chini rajnoitik ni nukhungo bo haino. Chwng bubagrano logi rinani thangmani nukhungo bo chwng belai no success wngwi tongo chini TWF no. Abo o success ni bwthai chwng 3 bosoro thaitam mankha. 3 bosoro chwng TWF ni bwthai thaitam mankha, bubagra chwngno abo rikha. Aboni bagwi chwng belai kheno proud feel khaio chwng TWF rok. Tamo hwnmale MLA khoroknwi manjak chwng TWF ni hoite. Chwng chini MDC plus EM khoroksa manjak TWF ni hoite. Aboni bagwino chwng taklaini chini foundation day o chini bukhuksong rwchapna kwrwng tongo, rwchapna swina kwrwng tongo, koklop kothoma kwrwng tongo, taknani kwrwng tongo, bwthai kwrwng, bumul kwrwng tongo. Obo hai kwbangma jani jani talent. Bwrwi twtwi warukni wamung wanani kwrwng bo tongo. Borokno bo ang koinai, chwng bai kwrwngdi, chwng norokno chikon saphano norokni rwngmani no chwng tabuk phuarna bagwi, yapai rinani bagwi chwng TWF Central Committee rok chwng ready tongnai. Aboni bagwi khajani bukhuksong, ang jotono no kobogo norok media ni bisingtwi khe o chini press meet khaimano nukmani loge loge no 6 tarigo norok ready tongdi, norok 6 tarigo chini Khumulwng ADC ni headquarter Khumulwngo noaio phaiwi jotto chwng bai baksa chini bisiktam kamani TWF rok belai, belai khaino bisiktam o success wngkha hinwi chwng sak sakno proud khaio. Tai a proud chwngno khairinai hinkhe chini bubagra. Aboni bagwi norok jotto bukhuksong chwng bai baksano kebo jani jani block o khlaiya foundation day, kebo jani jani district o foundation day khlaiyawi chwng pal khai taklaini bisingo chwng abo chini Khumulwngo no chwng ADC ni chini Kungthai Barani headquarter o no chwng khlai lainai hinwi uansuk laikha, norok bo jotto chwng bai baksa pal khaiwi khlainani bagwi, phainani bagwi ang nokno kobogo. Tai kaisa kobokmung hwnkhe jotto bukhuksongno norok phainani swkang jani jani amchaio, wngya khe ba jani jani block committee elakaro nongni party office tongo, aro khamkano chini TWF ni bana wngya khe ba flag no tisawi norok chini o program bo phainani bagwi ang nokno kobogo. Karon chini flag se chini sinimung, chwng TWF ni sinijakma abo chini flag. Karon chwngno bubagra sinimung kwbangma rikha. Tamo rikha, emonki writing pad, badge, kannani mala, gori, hoite kwbangma chinno rikha je norok kaisa songothon kaham songothon kubui bai samung khainai hinwi bubagra chwngno mari chinno ri rimani no chwng ek number chini sinimani hinkhe chini bana. O bana tolao chini flag tolao chwng joto TWF khainai rok chwng bana no tisaui bana no borom rwui norok phailai di chini program bo. Abono ani koimung jotono no 6 tarik June pokyaui chwng chini bisik tam kamani salno chwng kaham khlaiwi palai lainani bagwi ang joto bukhuksongno kha bai khaiwi kobokjago. Jotono no hambai. O pandao sabo sabo manjaknai tei o pandano rwgwi bomo hai bomo hai samung bwtang yachakjakha. O pandao ang to sai no thangkha. Chini main hinkhe Tipra Mothani CWC, Central Working Committee, CAC, Central Advisory Committee, aro Tipra Mothani plus chini TWF ni Advisory Committee tongnai. Frontal Organization ni joto chini okra rok tongnai, chini President rok tongbainai. Tai chini Frontal Organization Tipra Mothani satta tongo, tai borok jotono no chwng invite khainai. Tai bisas khaiwi jehetu chini bwrwi rokni program ba, chwng aro chini bwrwi rokno no gurutto rinai, bukhuk chongni no chwng talent bo nainai. Tai chini bubagra to tongnai no aro, bubagra se chini chief guest, hwnkhe chini party ni president, abo CWC o joto khopjago, CWC o hwnkhe jotono khopjago chini okra. Aboni bagwi.